Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра каллех авари. Мускакасси ялӗ ҫывӑхӗнчи аслӑ ҫул ҫине кӗпер ишӗлсе аннӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче газ сирпӗннине пула шар курнӑ ҫемьесем кӗркунне ҫӗнӗ хваттере куҫас ӗмӗтпе пурӑнаҫҫӗ. Красноармейски районӗнчи Пикшик шкулӗнче Чечняра вилнӗ Александр Иванов гварди капитанӗ ячӗпе Ҫар мухтавӗн пӳлӗмӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче газ сирпӗннине пула шар курнӑ ҫынсене вӑхӑтлӑх пурӑнмалли ҫуртсене вырнаҫтарма пуҫланӑ. Сакӑр ҫемье сӑнав поселокне куҫма килӗшнӗ. Ыттисем тӑванӗсем патӗнче хӳтлӗх тупнӑ. Тин кӑна эпир Ҫӗрпӳрен таврӑнтӑмӑр. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче пурӑнакан Ольга Иванова инкек пулнӑ куна паянхи пек астӑвать. Ирхи 5 сехет иртсен хӑрушӑ сасӑпа вӑраннӑ вӑл. Ырӑ мара сиссе урама васкаса тухнӑ. Инкек хыҫҫӑн тӑванӗсем патӗнче кӗтес тупнӑ ҫемье ҫӗнӗ хваттер парасси ҫинчен пӗлсен питӗ хӗпӗртенӗ. Унччен 68 тӑваткал метрлӑ хваттерте пурӑннӑ вӗсем. Хальлӗхе вара икӗ хут пӗчӗкреххинче тӗпленме тивет. Куншӑн Ивановсем пӗрре те кулянмаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли пурӑнма кӗтес пурри теҫҫӗ вӗсем. Пурте пур енчен те, администраци енчен, район енчен, правительство енчен, пур енчен те пулӑшу. Пире хурлӑхра пӑрахса хӑвармарӗҫ. Ял, ял-йышсем те питӗ пулӑшрӗҫ. Ҫавӑнпа ман вӗсене тав тупӑш калас килет. Ҫӗре ҫитичченех пуҫ таятӑп эп вӗсен умӗнче. Пире йывӑр вӑхӑтра никам та айккинче тӑрса юлмарӗ. Сӑнав поселокӗнчи ҫӗнӗ ҫуртра пурӑнма сакӑр ҫемье кӑмӑл тунӑ. Тӑваттӑшӗ ҫӗнӗ ҫӗре куҫнӑ та ӗнтӗ. Ыттисем ҫак кунсенче килсе тӗпленме шутлаҫҫӗ. Кунта пурӑнмалли условисем япӑх мар. Обой ҫыпӑҫтарнӑ, вӗри тата сивӗ шыв ӗҫлет. Пӳлӗмсем ӑшӑ. Туҫи ялӗнчи Октябрь урамӗнчи иккӗмӗш ҫурта 1985 ҫулта хута янӑ пулнӑ. 18 хваттерте 44 ҫын пропискӑра тӑнӑ. Нумаях пулмасть хваттерсене газпа хутса ӑшӑтмалла тунӑ. Шел те, кунта пурӑнакансем ҫав ырлӑхпа нумай усӑ курайман. Январӗн 15-мӗшӗнче сирпӗннине пула 18 ҫемье хваттерсӗр юлнӑ. Малтан тав сӑмахӗ калас килет пӗтӗм службӑсене, МЧСсене ӗнтӗ, пожарный службӑсене, врачсене, скорый помощь врачӗсене пурне те вӑхӑтра килсе ҫакӑн пек инкек вӑхӑтӗнче пулӑшнӑшӑн темелле пӗтӗм ял халӑхне пулӑшнӑшӑн строительный организацисене вӗсем пурте укҫасӑр ҫав вӑхӑтра пулӑшу предоставлять тунӑ техникине те, кранӗсене те, домне салатнӑ ҫӗре те малтанлӑха веҫ укҫасӑр пулӑшнӑшӑн тав сӑмахӗ калас килет. Унсӑр пуҫне паянхи кун, паянхи ир тӗлне ӗнтӗ 213 пин благотворительный счет уҫнӑ пӗр лицевой счет, унта 213 пин килне те пӗр ӗнтӗ паянхи кун. Инкеке лекнӗ ҫынсене чи малтанах вӑхӑтлӑха ача садне тата шкула вырнаҫтарнӑ. Ҫывӑрмалли вырӑнсемпе, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтернӗ. Раҫҫей Хӗрлӗ Хӗресӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ инкеке лекнисене пулӑшма тумтир пухнӑ. Синкерте вилнӗ икӗ ҫыннӑн ҫемйисене пӗрер миллион тенкӗ укҫа панӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫуртра пурӑнакан тата 44 ҫынна алшар пин тенкӗ куҫарса памалла. Взрыва пула шар курнӑ ҫурта ҫӗнетме май килмен. Ҫавӑнпа ҫак вырӑнтах ҫӗннине тума йышӑннӑ. Унӑн никӗсне ҫитес эрнере ярӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ ҫурта октябрь уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне вӗҫлемелле. Ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Строительсем кунне тӑхӑр сехет ӗҫлеҫҫӗ. Канмалли кун та ҫук вӗсемшӗн. Ӗҫлеҫҫӗ кунта паян пирӗн 10 техника еннелле 20 ҫын специалистсем. Ну, укҫа-тенкӗ енчен паян пирӗн задержка ҫук, техника енчен тоже. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи лару-тӑрӑва район администрацийӗпе правительство та, республика Пуҫлӑхӗ те сӑнаса тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа шар курнӑ ҫынсем стройкӑри ӗҫсем вӑхӑтра вӗҫленессе шанаҫҫӗ. Кӗркунне ҫӗнӗ пӳрте пурӑнмашкӑн куҫма ӗмӗтленеҫҫӗ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекен пӗр ҫынна та ӗҫ укҫи тӗлӗшпе кӳрентермелле мар, тесе татсах каларӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительствӑра иртнӗ черетлӗ канашлура. Раҫҫейре патшалӑх учрежденийӗсенче ӗҫлекенсен шалӑвне тапхӑррӑн 2018-мӗш ҫулчченех ӳстерсе пымашкӑн ятарласа программа йышӑннӑ. Ӑна тапхӑррӑн тесе хальтен каламан, ӗҫ укҫи виҫӗ тапхӑрпа ӳсмелле. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков каланӑ тӑрӑх, январьтен тытӑнса шалу ӳстерме пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫал ҫакна валли республика бюджетӗнчен пӗр миллиард та 320 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ регионти вӑтам шалуран юлса каясран ӑна кварталта пӗрре индексацилеме пӑхнӑ. Медицина ӗҫченӗсен шалӑвне калӑпӑр, саккун ыйтнӑ пек ӳстерсе панӑ ӗнтӗ. Медсестрасенне тата социаллӑ ӗҫченсенне вара пысӑклатмашкӑн хушма укҫа-тенкӗ кирлӗ пулать, 131 миллион майлах, терӗ Алла Самойлова министр. Вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хуракансен ӗҫ укҫине те ӳстермелле. Ку вӑл производство вӗрентӗвӗн мастерӗсене, хушма пӗлӳ паракан педагогсене, культура тата вӗрентӳ институчӗсенче ӗҫлекенсене пырса тивет. Саккунпа килӗшӳллӗн культура ӗҫченӗсем те кӑҫалах тивӗҫлӗ шалу илме пуҫласса шанаҫҫӗ. Канашлӑва пӗтӗмлетсе республика Пуҫлӑхӗ пурте илтмеллех татсах каларӗ, бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекен пӗр ҫынна та ӗҫ укҫи тӗлӗшпе кӳрентермелле мар. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Ҫитес виҫӗ ҫулта Канаш районӗнчи ҫӗнӗ йышши вунӑ фельдшер-акушер пункчӗ хута яма палӑртнӑ. Медицинӑра усӑ куракан оборудовани пуянлӑхӗпе чирлисене йышӑнмашкӑн кирлӗ медкабинетсен хӑтлӑхӗпе вӗсем хуларисенчен кая мар пулмалла. Ку енӗпе пирвайхи утӑмсем тунӑ. Сывлӑх сыхлавӗн модернизацийӗн программипе килӗшӳллӗн Канаш районӗн тӗп больници республика тытӑмне куҫнӑ хыҫҫӑн ӑна аталантармашкӑн майсем ытларах тупӑннӑ. Ҫак программа модернизаципе шута илсе эпир хирургический отделенийӗнче капитальный ремонт тума пирӗн май пулчӗ. Унсӑр пуҫне реанимационный отделенинче те эпир ремонт пуҫларӑмӑр. Тинтерех Карӑклӑ тӑрӑхӗнче пурӑнакансемшӗн тӑрӑшса вырӑнти влаҫ органӗсемпе пӗр чӗлхе тупса хӑш-пӗр хулара пурӑнакансем ӗмӗтленме пултарайман питӗ чаплӑ врач офисӗ уҫрӗҫ. Ҫав тӗллевпе Муниципалитетӑн культура ҫуртӗнчен республикӑна 208 тӑваткал метр харпӑрлӑх куҫарса панӑ. Халь ӗнтӗ лицензи илме ӗҫсем ирттеретпӗр. Ҫак офис врача общей практики Караклинский врачебный амбулаторинче ӗҫлессе эпир шанатпӑр. Пирӗн районта 54 фельдшерско-акушерский пункт. Министерствӑра комисси йӗркеленӗ. Ҫак комисси пирӗн патне кӗркунне килсе кайрӗ. Вӗсем вунӑ фельдшерско-акушерский пункта пӑхса тухса Вӗсене ҫак модельный фельдшерско-акушерский пунктсем лартмалли ҫинчен калаҫрӗҫ. Ҫавна шута илсе кӑҫал эпӗ эпир икӗ фельдшерско-акушерский пункта улӑштарасшӑн. Май пулсассӑн питӗ лайӑхчӗ. Врач амбулаторине килекен сусӑрсемшӗн тӑрӑшса картлашкапа хӑпарма пандуссем ӑсталанӑ. Ӑна тӗп врач Питӗр хулинчи ӗҫтешӗсен ятарлӑ проекчӗпе тутарттарнӑ. Ҫӗнӗ амбулаторири хӑтлӑхшӑн Кунта чылай ҫул вӑй хуракансем те хӗпӗртеҫҫӗ. Кунта вара чӑннипех те ӗҫлеме условисем лайӑхрах. Хулари пекех. Ҫаплипех, чӑннипех те ҫаплипех. Условисем ҫителӗклӗ, кабинечӗсем хӑтлӑ. Ӗҫлес те ӗҫлес килет. Чӑннипех те эп шутламан, пирӗн ял тӑрӑхӗнче ҫакӑн пек врач поликлиники пулать тесе. Ҫак ҫурт уҫӑлнӑ чухне халӑхсем те чылайӑн пулчӗҫ. Питӗ ыр сӑмахсемпе кӑна асӑнаҫҫӗ. Канаш районӗн медицина отраслӗшӗн тепӗр савӑнӑҫлӑ хыпар – ҫамрӑк специалистсем ӗҫлеме килни. Ҫак программа модернизаципе пирӗн районта 29 врач, ҫамрӑк врачсем ӗҫлеме шут тытрӗҫ. Эпир уншӑн питӗ хавас. Вӗсемпе пӗрле ӗҫлеме пире лайӑх. Вӗсем пирӗн патӗнче пилӗк ҫул ҫеҫ мар, малалла та ӗҫлеме юласса питӗ шанас килет. Пирӗн врачсем, конечно, ҫитмен, нумай ҫитмен. Ҫавӑнпа та 29 врач килни питӗ лайӑх, анчах та кӑштах пӑртак ҫитмест-ха тата врачсен шучӗ. Ҫавӑнпа та эпир заявкӑна Минздрава панӑ. Если вӗсем пирӗн заявкӑна лайӑх пӑхса тухсассӑн, врачсем пирӗн патне килсессӗн питӗ лайӑхчӗ. Караклӑра часах шӑл тухтӑр ӗҫлеме пуҫлать тата аптека пункчӗ уҫӑлмалла. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Шупашкарта ҫывӑх вӑхӑтра волонтерсен шкулӗ ӗҫлесе кайӗ. Тата хула администрацийӗпе ҫамрӑксен правительстви волонтерсен пӗрлехи электронлӑ базине йӗркелес шутлӑ. Хастар волонтерсем пархатарлӑ кирек мӗнле ӗҫре те пулӑшма хатӗр. Вӗсен ырми-канми ӗҫӗ-хӗлӗсӗр паянхи кун пӗр мероприяти те иртмест. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем те ыр кӑмӑллӑх акцийӗсенчен пӑрӑнса юлмаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче ҫитес ҫул Хусанта иртекен Универсиадӑна та, 2014-мӗш ҫулта Сочири хӗллехи Олимпиадӑна хутшӑнакансем те пур. Волонтерӗсем пур та-ха, пӗрлехи бази вара ҫук. Ӑна йӗркелесе ярасси ҫинчен ҫамрӑксен правительстви тахҫанах шут тытнӑ ӗнтӗ. Тинех ӗмӗтленни пурнӑҫа кӗрсе пырать. Администраци ҫамрӑксен аталанӑвӗн пайӗн пуҫлӑхӗ Эльдар Черкесов палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрремӗш хут волонтерсен шкулӗ ӗҫлесе кайӗ. Унта 30 ҫамрӑк хутшӑнӗ. Анчах та хальлӗхе ҫав йыша кам кӗресси паллӑ мар. Кӑмӑл тӑвас текенсен ВКонтакте социаллӑ тытӑмра волонтерсен шкулӗ ушкӑна кӗрсе заявка хӑвармалла. Вӗсене февралӗн иккӗмӗшӗччен йышӑнӗҫ. Тивӗҫлисем шкул ӗҫ-хӗлне кӳлӗнӗҫ. Унсӑр пуҫне волонтерсен юхӑмӗнчи лайӑх логотипӗпе девизне суйласа илес тӗллевпе конкурс пуҫланӑ. Кӑмӑл тӑвакансен хӑйсен ӗҫӗсене февралӗн 15-мӗшӗччен ярса памалла. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Регина Тимофеева, Николай Яковлев. Ҫурҫӗр Кавказри терроризма хирӗҫ пыракан вӑрҫӑ нумай ҫемьене хур кӑтартрӗ. Унӑн суранӗсем пирӗн чӗресене ӗмӗрлӗхех амантса хӑварчӗҫ. Красноармейски районӗнчи Пикшик шкулӗнче Александр Иванов гварди капитанӗ ячӗпе ҫар мухтавӗн пӳлӗмӗ уҫӑлчӗ. Александр Иванов 1974 ҫулта Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьел ялӗнче вӗрентекенсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Каярахпа Красноармейски районне куҫса килсе Пикшикри вӑтам шкулта пӗлӳ илнӗ. Алла аттестат илсен ашшӗ-амӑш ҫулне суйлать, Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнче вӗренет. Аслӑ шкулта пӗлӳ илнӗ вӑхӑтрах Александр Иванов хӑйӗн пурнӑҫне ҫарпа ҫыхӑнтарма тӗллев лартать. Ҫавӑнпа та педагог дипломне илсенех вӑл Ярославльти ҫарпа финанс университетне вӗренме кӗрет. Никама пӗр сӑмах каламасӑр Чечен Республикине хӑй ирӗкӗпе каймашкӑн контракт алӑ пусать. Виҫӗ ҫул службӑра тӑнӑ хыҫҫӑнах ӑна капитан пакунӗсем параҫҫӗ. 2005 ҫулхи январӗн 27-мӗшӗнче вара Кавказ тӑрӑхӗнчен хӑрушӑ хыпар ҫитет. Александр Ивановӑн ашшӗпе амӑшне ывӑлӗ ирсӗрсемпе ҫапӑҫса паттӑрӑн вилни пирки пӗлтереҫҫӗ. 31 ҫулти Сашӑна февралӗн 5-мӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Пикшикри ҫӑва ҫинче тирпейлесе пытарнӑ. Паттӑра халалланӑ ҫар мухтавӗн пӳлӗмне уҫмашкӑн пӗрле ӳснӗ тантӑшӗсем, хӗсметре тӑнӑ юлташӗсем, Ҫурҫӗр Кавказра ҫапӑҫнӑ салтак-ветерансен пӗрлешӗвӗн республикӑри организацийӗн хастарӗсем, районти хисеплӗ ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пӳлӗмре Саша ачалӑхне аса илтерсе унӑн шкул тетрачӗсем, хисеп хучӗсем, ҫамрӑклӑхри тата службӑра тӑнӑ вӑхӑтри сӑнӳкерчӗксем хӑй вырӑнне тупнӑ. Кунтах паттӑр офицерӑн ҫар тумӗ. Хӗрлӗ хӑйӑва касса пӳлӗме уҫнӑ хыҫҫӑн Александрӑн ашшӗпе амӑшӗ Елизавета Никитичнӑпа Вячеслав Семенович ывӑлӗн паттӑр ятне манса кайманшӑн пурне те чунтан тав турӗҫ. Шкул ачисем те мухтавлӑ ентешӗ умӗнче парӑма юлмарӗҫ. Астӑватпӑр салтака ятпа астӑвӑм концерчӗ лартса пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Альберт Ильин. Республикӑра каллех кӗтмен ҫӗртен инкек сиксе тухнӑ. Ҫӗркаҫ Муркаш районӗнчи Москакасси ялӗ ҫывӑхӗнчи М7 автоҫул урлӑ ҫӗкленекен тимӗр кӗпер ишӗлсе аннӑ. Ун пирки хыпар МЧСа каҫхи сакӑр сехетре ҫитнӗ. Юрать, никам та вилмен. МЧС ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, аслӑ ҫул урлӑ каҫмашкӑн хывакан ҫӗнӗ каҫӑ кӗпер хӑй тӗллӗн ишӗлсе анман. Вӑл ҫын айӑпӗпе пулнӑ. Федераци трассипе пыракан водитель тимсӗрлӗхне ҫухатнине пула унӑн автомашинин кузовӗ хӑйпе хӑй ҫӗкленнӗ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыраканскер вӑл унпа кӗперӗн тимӗр-бетон конструкцине ҫаклатнӑ. Кабинӑна ванчӑксем ишӗлсе лапчӑтнӑ. Шофер капкӑнран ҫӑлӑнса тухнӑ. Пӗр шайрӑк та ҫук, кӑшт хӑранӑ ҫеҫ. Шар курнӑ ҫӗре ҫӑлавҫӑсем, васкавлӑ пулӑшу машинисем тата ятарлӑ 70 техника хатӗрӗ килсе ҫитнӗ. Юсав ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра М7 трасса пӳлӗннипе ҫул-йӗр инспекторӗсем машинӑсене Мӑн Сӗнтӗр ҫывӑхӗнчи ҫулпа янӑ. 23 сехет тӗлне транспорт валли ҫул уҫӑлнӑ. Тимӗр каҫӑна вара тӳрлетсе ҫӗнӗрен ҫӗклесе вырнаҫтармалла пулать. Чӑваш ҫыравҫисен пӗрлӗхӗ йӗркеленнӗренпе кӑҫал 90 ҫул ҫитет. Мӗнле пурӑнаҫҫӗ паян пирӗн писатель-поэтсем? Мӗн шухӑшлаттарать вӗсене? Малашлӑха мӗнле кураҫҫӗ? Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн правленийӗн председателӗ Сергей Павлов тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра хуравлать. Вӑл эфира ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн тухать. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.